Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ» студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑк нумай чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Ҫулсене хӳсе лартнӑран Тӑвай районӗнче автобус чарӑнса ларнӑ. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине 995 ҫамрӑк илме пултарать. Вӗсен пысӑк пайӗ – вӗренекен ҫамрӑксем. Вӗсем социаллӑ сетьре ларакансене ҫулталӑка яхӑн улталанӑ, ют аккаунтран кӗрсе ҫынсенчен кивҫен укҫа ыйтнӑ. Ӗнер пирӗн республикӑра шартлама сивӗ хуҫаланчӗ пулсан, паян иртенпех куҫ курми ҫил-тӑман алхасать. Ҫавна май республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗркине кӗртнӗ. Вичкӗн ҫил, ҫавӑрттаракан ҫил-тӑман, юр капламӗсемпе пӑрпа витӗннӗ ҫулсем. Паян ҫил хӑвӑртлӑхӗ вырӑнсерен 20 метрпа танлашрӗ. Кун пек ҫанталӑкра ырӑ хуҫа йыттине те урама кӑлармасть тенӗ халӑхра. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗ республикӑра пурӑнакансен кулленхи пурнӑҫне самай улшӑнусем кӗртрӗ. Шупашкарти аэропорт та вӑхӑтлӑха самолетсене йышӑнма пӑрахрӗ. Ҫул ҫинчи пӑкӑсем ҫынсене вӑхӑтра ӗҫе ҫитме кансӗрлерӗҫ. Коммуналлӑ служба ӗҫченӗсем талӑкӗпех ҫивӗч графикпа ӗҫлеҫҫӗ пулин те пур ҫӗрте те юртан тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикипе ҫулсене тасатма 350 ытла машина тухнӑ. Социаллӑ сетьсенче ҫырнӑ тӑрӑх, Канаш хулинче, тӗслӗхрен, район больницинелле выртакан ҫула ҫил-тӑман тултарса лартнӑ. Машинӑпа унта ҫитме май пулман. Тӑвай районӗнче акӑ Чутейрен Канаша каякан автобус ҫул ҫинче чарӑнса ларнӑ. Пассажирсем ӑна хӑйсем тӗллӗн чышса кӑларма хӑтланнӑ. Ҫул хир урлӑ иртнӗрен ӑна часах хӳсе лартать теҫҫӗ автобусра пулнисем. Юрпа ытти муниципалитетсем те кӗрешеҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн ҫулсене пӑхса тӑраканни Патӑрьел филиалӗ, Чувашавтодорӑн филиалӗ, Патӑрьелский участокӗ. Паянхи куна ултӑ единица техники ӗҫлет урамра, юр тасатса ҫӳрет. Пӗр бригада автобуспа ҫӳрет остановочный павильонсене тасатса. Ял халӑхӗсенчен Паянхи кун автобус ҫӳремест тесе жалобӑсем ҫуккӑ. Кӗскен пек. Муркаш районӗнче ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑк паян ирпе тӑват сехетре пуҫланчӗ. Ӗнерех пӗлнӗ паян ҫанталӑк ҫил-тӑманлӑ пуласса ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организацисене эпир пӗлтернӗ, вӗсем дежурствӑсем тытнӑ, паян ӗҫсем пыраҫҫӗ. Подряднӑй организацисен 30 ытла техника ҫӳрет. Халӗ тата хушаҫҫӗ дополнительно сельский поселенисенче. Ҫулӗсем пӗтӗмпе пӗр 700 ҫухрӑм ытла ҫулсем, ҫавӑнпа тӳрех пур ялне те ҫитме йывӑртарах. Пока ҫанталӑк пӗҫтернипе ытлашши проблемӑсем ҫуккӑ. Ҫулсем хупӑнса ларман. Проблемӑсем кӑштах ҫутӑпа бригадӑсем ялсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Ӑҫта проводасем ҫапӑннипе хӗм тухать, ӑҫта ҫутӑ сӳнет, ҫав мӗнсене решат тӑваҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче автомашина хуҫисене май килнӗ таран машинӑпа ҫула тухма сӗнмеҫҫӗ, общество транспорчӗпе усӑ курма чӗнсе калаҫҫӗ. Кун пек самантсенче ҫул ҫинче уйрӑмах пӑтӑрмах сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнсан та чипер пынӑ ҫӗртех аварие лекме пулать. Ҫавӑн пекех ҫулсене тирпейлеме транспорт юхӑмӗ пысӑкки тата яваплӑха туйман водительсем машинӑсене ҫул хӗрринче хӑварни чӑрмав кӳрет. Вӑйлӑ ҫил вӑхӑтӗнче электричество пралукӗсем татӑлма, реклама конструкцийӗсем ишӗлсе анма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Инкек сиксе тухсан ҫийӗнчех 112 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Синоптиксем ырантан ҫил-тӑман лӑпланасса шантараҫҫӗ. Термометр 4-9 градус сивӗ кӑтартӗ. Кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнчен сивӗсем таврӑнӗҫ. Ун чухне 16-20 градус пулӗ. Вырсарникун каҫхине вара 30 градус таран анма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Строительство предприятийӗсем мӗнле ӗҫленине паянхи ҫанталӑк кӑтартса пачӗ. Ку уйрӑмах ҫулсене пӑхса тӑракансене тата коммуналлӑ пулӑшу кӳрекенсене пырса тиврӗ. Лару-тӑру йывӑр, анчах мӗнпур служба сыхӑ тӑнине ҫирӗплетсен вара строительство тытӑмӗн ӗҫне хисепсене кура хак пачӗҫ. Строительство тытӑмӗ пӗтӗмӗшле экономикӑна ӗҫлеме хистет теҫҫӗ специалистсем, анчах шӑпах ҫак тытӑм кризис витӗмне чи малтан туять. Ипотека хаклӑланать, тупӑш чакать, ҫынсем пысӑк тӑкаксене чакараҫҫӗ. Республикӑри хисепсем те ҫак чӑнлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлтӗр 843 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку 98 процентпа танлашать. Раҫҫейӗпе кӑтарту тата та ытларах чакнӑ, 10% ытла. Михаил Игнатьев халӗ уйрӑмах пӗчӗк тата йӳнӗ хваттерсем тӑвассине мала хума сӗнчӗ. Темиҫе ҫул каялла ытларах ялсенче ҫурт-йӗр тунӑ пулсан халӗ кӑтарту пач урӑхла. Нумай хваттерлӗ ҫурт тӑвасси пӗлтӗр 20% ӳснӗ, 550 пин тӑваткал метрпа танлашнӑ. Ялсенче уйрӑм ҫуртсем тӑвасси вара 25% чакнӑ. Ку строительство материалӗсем самай хаклӑланнипе те ҫыхӑнма пултарнӑ. Кӑҫал лару-тӑру мӗнле пулассине калама йывӑр. Патшалӑх программисем мӗнле ӗҫленинчен, ҫынсен тупӑшӗнчен тата инвестицисенчен килет ку. Бюджет строительство тытӑмне хывакан пая тытса тӑма тӑрӑшать. Калӑпӑр, пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 4800 ҫемье тӗрлӗ программӑпа хваттер ыйтӑвне татса панӑ. каланӑ. Патшалӑх шайӗнчи объектсем те ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫитес вунӑ ҫулта 30 шкул тумалла. Иртнӗ ҫул 100 ҫухрӑм ҫурт-йӗр тунӑ. Халӗ пуҫӑннӑ пысӑк проектсенчен пӗри Шупашкарти Мускав кӗперӗ. Реконструкци икӗ ҫул ҫурӑлӑха тӑсӑлӗ. Ӗҫсем вӗҫленсен машина юхӑмӗ ултӑ йӗрпе иртме пултарӗ. Чӑваш Республики халӑх валли бюджет хатӗрлес енӗпе Раҫҫейри чи лайӑх регионсен йышне кӗнӗ. Рейтинга Раҫҫей Правительствин аналитика центрӗ хатӗрленӗ. Краснодар, Красноярск, Ставрополь, Хабаровск тӑрӑхӗсем, Белгород, Оренбург, Рязань облаҫӗсем, автономиллӗ Ханты-Манси округӗ тата Чӑваш Республики ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсен йышне кӗнӗ. Чӑваш Енӗн Финанс министерстви хысна граждансем валли ятарлӑ портал хатӗрленине палӑртнӑ. Унта патшалӑх укҫипе мӗнле усӑ курнине туллин ҫутатнӑ. Вӑл шутра налук ҫӑмӑллӑхӗсем тата патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсене тытса тӑма мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине пӗлме пулать. Бюджет тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене те шута илнӗ. Чӑваш Ене ку енӗпе тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартнӑ. Сайтра хысна мӗнле пурнӑҫланнине палӑртакан графиксемпе таблицӑсенчи информаци кашни самантра улшӑнса тӑрать. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑйӑ тата спорт хатӗрӗсем кӑларакан завод директорӗпе Григорий Васильевпа тӗл пулчӗ. Завод ертӳҫине Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствин медалӗпе чысларӗҫ. Вӑйӑпа спорт хатӗрӗсене кӑларакан завод ура ҫинче ҫирӗп тӑракан предприяти, тӗрлӗ инноваци проекчӗсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫейри мӗнпур региона, тӗнчери 18 ҫӗршыва хӑйсен продукцине ӑсатаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин ятарлӑ стипендине илекенсен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. Ҫулсерен ҫак сертификата пин ҫын тивӗҫнӗ пулсан, кӑҫал вӗсем 995-ӗн. Ытти ҫулсенче вара пин ача пулнӑ пулсассӑн кӑҫал патшалӑх енчен йӗркеленӗ ҫамрӑксен комиссийӗ ҫак конкурса тӑратнӑ документсене питӗ тӗплӗн пӑхса тухрӗ. Чи-чи пултаруллисене, чи лайӑх ҫамрӑксене анчах стипенди парас тесе йышӑнчӗ. Ҫавӑнпа кӑштах шучӗ чакрӗ теетпӗр ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫак стипендине илекенсем хушшинче чи нумаййисем вӗсем вӗренекен ҫамрӑксем. 70 проценчӗ ытла тӗрлӗ-тӗрлӗ шкулсенче, колледж, техникумсенче тата аслӑ пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ питӗ килӗшӳллӗ пуль тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах вӗт вӗренекен ҫамрӑксене пулӑшу кирлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен тӗллӗн укҫа ӗҫлесе илеймеҫҫӗ-ха. Паллах, вӗреннӗ чухне ҫамрӑксем, пултаруллӑ ҫамрӑксем вӗреннӗ чухне вӗсем малла аталанма, талпӑнма, наука енӗпе, тӗрлӗ-тӗрлӗ инновацисен енӗпе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма ҫак патшалӑх енчен пулӑшни питӗ тивӗҫлӗ, питӗ вӑхӑтра пулӗ тесе шутлатпӑр. Стипендиатсен 70 проценчӗ вӗренекен ҫамрӑксем пулсан, 12 проценчӗ общество пӗрлӗхӗсен хастарӗсем, тепӗр 18 проценчӗ вара ӗҫлекен ҫамрӑксем. Вӗсен шутӗнче кӑҫал пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш наци телерадиокомпани комментаторӗ Ольга Пырочкина. Вӑл «Экономика в деталях», «Вектор комфорта», «Местное самоуправление» тата ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмне хатӗрлет. Паян журналистсем, полиграфи ӗҫченӗсем, пичет хатӗрӗсене салатакансем Раҫҫей пичет кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн историйӗ 300 ҫул ытла. Кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша пуҫарнипе «Ведомости» хаҫат кун ҫути курнӑ. Паян информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ пулин те хаҫат-журнал вулакансем йышлӑ. Кунсерен ҫӗршывӗпе пинӗ-пинӗпе лайӑх пахалӑхлӑ пичет материалӗсем ҫитеҫҫӗ. Ҫакӑ Раҫҫей халӑхӗ пичетленӗ сӑмаха шаннине пӗлтерет. Роскомнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре паян 80 ытла пин пичет кӑларӑмӗ тухса тӑрать. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем пултарулӑхра тӑтӑшах ҫӗннине шыраҫҫӗ, пурне те кӑсӑклантаракан темӑсене тӗплӗн ҫутатса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вӑй хуракан журналистсем хӑйсен професси кунне ҫулсерен кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗш канмалли кунӗнче уявлаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл кӑрлач уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ тӗлне лекет. Ӑна Хыпар хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ тухнипе ҫыхӑнтарнӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе тата ятарлӑ премисемпе парса хавхалантараҫҫӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалласа тӗрӗ ӑстисем конкурс йӗркелеме шутланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Енри тӗрӗ ӑстисене пухӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ал вӗҫҫӗн тӗрлемелле, куллен усӑ куракан ӗҫ хатӗрӗсене илемлетмелле пулӗ. Ҫавӑн пекех маҫтӑрсем хӑйсен сӑввисемпе, сочиненийӗсемпе те куракана паллаштарма пултараҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те ӑмӑртӑва хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Кӗнеке этемлӗхӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ, чун апачӗ хальхи вӑхӑтра пур енлӗн вулакан кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Жанрпа та, темӑпа та. Ҫавна кура Шупашкарти библиотекӑсем чи вуланакан кӗнекесене палӑртнӑ. Мӗнле литература хайлавӗсене Шупашкарта пурӑнакансем ытларах кӑмӑллаҫҫӗ-ха? Вулакансем юмахсене килӗштереҫҫӗ иккен. Вӗсем Лия Гераськинӑн «В стране невыученных уроков», Джоан Роллингӑн «Гарри Поттер», Александр Пушкинӑн юмах кӗнекисене хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Эдуард Успенскин «Дядя Федор, пес и кот», «Крокодил Гена и его друзья», Ганс Андерсонӑн халапӗсене вулама юратни те паллӑ. Ҫитӗннисем детектив вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Уйрӑмах Дарья Донцова, Александра Маринина, Татьяна Полякова, Татьяна Устинова авторсене. Библиотекарьсем журналсене те тишкернӗ. Тӑтӑшах алла илекеннисен йышӗнче Дисней, Том и Джерри, Барбипе вылятпӑр, Принцессӑн тӗнчи журналсем. Ӑслӑлӑхпа медицина журналӗсене те хулара пурӑнакансем вулама юратаҫҫӗ иккен. Шел те, чи вуланакан кӗнекесен рейтингне чӑвашла хаҫат-журналсене кӗртмен. Паянтан Пӗтӗм Раҫҫейӗпе шкул ачисен олимпиадисен регионсен шайӗнчи тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӑл нарӑсӑн саккӑрмӗшӗччен тӑсӑлӗ. Предметсен расписанийӗ кашни регионшӑн пӗр. Ӑс-тӑн марафонне Франци чӗлхи уҫрӗ. Чӑваш Енре унта 37 ача хутшӑнчӗ. Пурӗ предмет олимпиадисене аслӑ классенче вӗренекен 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 40 ача ытларах. Вӗсем пурте районти тапхӑр ҫӗнтерӳҫисем. Кӑҫал вӗсем 21 тӗрлӗ предметпа тупӑшӗҫ. Олимпиадӑсем Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, вӗрентӳ институтӗнче, Шупашкарти 29-мӗш шкулта тата 5-мӗш гимназире иртеҫҫӗ. Ют хулапа районран килекенсене общежитипе тивӗҫтереҫҫӗ. Остап Бендер ҫынна улталаса укҫа илмелли 400 меслет пӗлнӗ. Паянхи ултавҫӑсем вара тата тепре шухӑшласа тупнӑ. Вӗсен серепине социаллӑ сетьсенче ларакансем ҫакланаҫҫӗ. Ытларах чухне сирӗн тӑван-пӗлӗш инкеке лекнӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Полицейскисем ҫак мелпе усӑ курнӑ преступниксене тытса чарнӑ. Полицейскисем йӗркене пӑсакансене тытса чарсан вӗсен компьютерӗнче 10 000 ытла ҫыннӑн логинпа парольне тупнӑ. Вӗсем социаллӑ сетьре ларакансене улталаса шӑпах банкран укҫа илме хӑтланнӑ. Полицейскисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак икӗ арҫын ВКонтакте тата ытти сайта урӑх ҫын ячӗпе кӗнӗ, тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсемпе ҫыхӑну тытнӑ, ҫыру ҫӳретнӗ, вӗсенчен кивҫен укҫа ыйтнӑ. Пулӑшакансем те тупӑннӑ. Паллах, илнӗ укҫана никам та каялла тавӑрса паман. Оперативлӑ шырав вӑхӑтӗнче преступниксем ҫынсене ҫапла майпа ҫулталӑка яхӑн шӑнман пӑр ҫине лартнине палӑртнӑ. Ҫамрӑксен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ ултавҫӑсен серепине лекнисен йышне уҫӑмлатас енӗпе полицейскисем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.